Hai Kubui Langma TV o lamsogo khapangni takhuk tei bukhuk song lai thangjak sal kisa swkang norok sawi mankha na je chini mwnai Sanjana hwnwi. Bo to belai kheno sak hamya je Tripura ni bono phatar haste bo ma talangkha. Abo norok obosoi video ni footage mangpili ni bisingtwi no nugwi tongkha na je social media o nainai je social media bai active tongnai hwnkhe to kaham kheno siwi mana hai se. Bono tabuk Tripura o liya bo. Tripura ni se phatar haste o je Mumbai haste o talangwi sak ham nogo cancer hospital o bono talangwi je bini sak hamya no phunugwi tongjago. A jaga bo je mohai aswk khe problem wngwi tongo borok je tam sanai aro doctor o talangmani je cancer hospital talangma bo narakjakya hwnkhe tabuk belai kheno jwngjalo borok kwlai tonglaimani bisingtwi kunu mote Ayurvedic je hospital, a jaga o ang bo aswk sana rwngya kho khapangni takhuk tei bukhuk song nakardi. Ang tini je Sanjanani bini ma babai phone interview naharnani hinwi ang baidho ma khaikha je tabuk bini sak bahai tong, bo boma hai rok oro tabuk tongwi tongjak Sanjana. Aboni twiwi ang bini mama bai phone interview nawi je teibo norokno ang swrai swrai khe kok sawano hinwi norokni bwskango ang niji ma phaijakha je Sanjanani sak tabuk bahai tong, bo tabuk teibo serious wngjak da hinwi chwng norokno update rwnani bagwi chwng Kubui Langma TV ni wngwi tini haino nogo achukgwi tongwi manjaliya. Muitu manjago je aswk khe chini Tiprasarok bono chubachu khailaikha, je chubachu khailaiwi tini bini sakno haikhe phano da hamri manjano hinwi tini tabuk swk jora twi chwng bono naisingwi tonglaimani. Aboni bagwino khapangni takhuk tei bukhuk song norok je borokno je chuksak chuba holaikha, haini bagwi tabuk bo Tripura ni phatar haste o thangwi sak naijagwi tongo. He diba? Haini bagwi khapangni takhuk tei bukhuk song tabuk ang abono twino je norok bar bar request khai tongmani bagwi ang je nogo achugwi tongwi manjakliya chini mwnai Sanjanani bagwi belai kheno kha khamjakha je bini tabuk je sak hamya je aswk chwraio se sana thangkhe bini boyes to dotheka 15 bosor sikona. O boyes o se bo tini mo hai khe sak hamya wngwi thongoro kwlai tongnani nangkha. Tai buma buphani yago bo rang puisa kwrwini bagwi tini lukurokni thani chubachu sanwi je chini hasteni je kha kaham Tiprasarok borokno nugwi tongwi manjakliya. Jotono chubachu khailaikha je donation khailaikha bini bagwi. Haini bagwi khapangni takhuk tei bukhuk song ang borokni parani mung hwnkhe taisa saipilano. Haini hai kha khai norok saimanjak wngna borokni kamini mung rok hwnkhe to. Bini mani mung hwnkhe to Chanya Debbarma hinwi chwng saimankha. Address hwnkhe Subananda Para, Khas Koilanpur, thana hwnkhe Koilanpur, thana bo Koilanpur o no kwlaio. Omo hai ta. Hwnkhe haini bagwi khapangni takhuk tei bukhuk song ang tabuk borok bai ang kok sawi nailaiano phari hwnkhe chwng norok phone interview nahawano ang je tabuk bini sak bahai tong, tabuk bo tamorok khe borokni yago rang puisarok bwswk tongkho, je rang puisa teibo da nangnokho, chwng abono teibo swrai swrai khe sawi ma laiano. Norok puilani simi paithak jora nai tongdi. Phadi hwnkhe ang borokno phone interview nahana bagwi phone khai tongo. Naigana. You have called is speaking to someone else. You can wait or call again later. Kha khaio kok sai tongna borok. Call किया है, वह अन्य कॉल पर व्यस्त है। Kebo bai kok sai tongna. Hello. Hello. O, puilan Kubui Langma TV habo nogo lamsogo. Acha, sagoro de je tabuk chwng to nugwi mankha je hasteo je Sanjana mungwi to belai kheno viral bo wngkha, je kebo phano je hasteni je chini kha kaham Tiprasarok to je chubaya se kwrwi kha chini je Tiprasa tongmani bisingtwi. Hwnkhe aboni bagwi je chini Tiprasarok bono je tabuk jora twi chuba holwi tonglaimani. Tabuk swk jora twi je Sanjanani ano Sanjanani beparo baksa onek borok bo sahorkha je bini twi kisa phone interview nagorodi, je bini twi update gorodi hinwi sahorwi tongma bagwi. Kisa sagorodi je Sanjana tabuk bo boma hai bini sak langma tabuk boma haio tong. Bo to tabuk bortomano Bombay oko HIMS Hospital o tabuk apatot bo borti tongo do bortomano. Tabuk bo Bombay Hills Hospital o Borti. Admission wngwi tongkha hai da? Admit khaijak kha ta bono. Hingke chwng thanai o to Tata Hospital o chwng bono twlang thangkha. Hingke bini bibinno test bo rikha, test khaimani yagulo borok saka tei oisa 28 tarikni, 28 tariko phaidi hinwi, jemon tini ta. Oh. Hwnkhe tini to phalaikha, report rok nainani bagwi. Hwnkhe chwng abo tabuk, mane ang tabuk bini babu bai kaham khe abo mane confirmation maya kho ta, tamo sa saya abo kaham khe mane abo khobor mansukya kho. Hwnkhe aswk chwng bono abo toto o HIMS hospital o bhorti khlai rigra kha ta. Karon room o se haino kwlai tongna nango hwnkhe ba, hwnkhe HIMS hospital o chwng bhorti khlai rikha bono. Emni nokhe Sanjanani tamo kalai? Ang bini mama. Nokni bini mama, ta haida? Emni tabuk je baksa baksa hasteni lukurok to sono sahori tongo do. Je bini saklangma bo to je norokni bisingtwi je video ni bisingtwi chwng saimankha je Sanjana to belai kheno serious o tongo. Je belai kheno bono narwgwi manani kosto o tongo ba basinani baksa baksa chwngno sahoro. Je nai tongnai je hasteni lukurok baksa baksa uanajagwi tongo je Sanjana no kwthang da phirogwi mano, je bono hamrwi da mano, a kokno tabuk hasteni lukurok sai tongo da do. Hwnkhe nini bwkhaktwi nwng bini mama wngwi nwng bwswk joratwi bo mane hamwi phaiya nw je tabuk nwng to saka bono Bombay Hills Hospital o hinwi saka. Hwnkhe nwng bwswk joratwi nini bwkhaktwi nwng uansuk je bo hamano hinwi asa nini bwswk joratwi tong. Abo nwng kisa swrai swrai khai gori. Actually, chwng to bono oroni hoito jephuru chwng thanglaio, bono twlangwi Bangalore o thalaikha, lam rilaikha Bangalore o. Hwnkhe prothom goto chwng kaisa private hospital o phunuk-laikha, Sankara, Sri Sankara Hospital o. Hwnkhe aro tam sajak? Aro thangmani yagulo borok saka, Tata ni bo report bo tongo. Hwnkhe aro report rok naimani yagulo borok bo sai rikha obo lungs o jeto spread wngjak, abo borok sao ta, hwnkhe obo chemo ri phano obo recovery wng glak hinwi sao. Hwnkhe obo riya tongmano chanai, aro ri bo kunu recovery wng glak hinwi sao ta borok ah jaga o. Tamni bagwi abo? Ha? Tamoni bagwi abo chemo rw phano recovery wngya wngnai abo? Mane bini motamoti fourth stage o sogwi kha mane no, mane borok sao ta abo recovery wngya hinwi sao ta. Hwnkhe aroni yagulo aro Sankarani pore chwng tei kaisa hospital thalaikha, nini Kidwai Hospital o Bangalore o no. Hwnkhe aro bo chwng thanglaikha, thangmani yagulo aro bo sao, report borok bo kaisa chaitogwi nailaikha. Hwnkhe borok bo a kokno sao ta, hwnkhe bono chemo rina rwngwi kisa bejal no wngnai hinwi sao ta. Mane sombhob ya hinwi sao ta. Chemo. Hwnkhe jodi chemo no rinani hwnkhe ba norok jeto Tata o swkango bo chwng phunukjak, hai diba? Already se chwng swkang bo aro bo phunukjak hwnkhe ba? Hwnkhe tabuk chini oro jodi rina phano se tabuk norok abo aroni slide block rok tubui, hwnkhe aboni process bo legwi thangnai, borok bo taisa abono test rok khainai, hai diba? Hwnkhe hoito 10-15 din pisogwi phano thang mano. Abo hai ta. Hwnkhe chwng tamo khaikha, jeto chwng aro already naijak, hwnkhe chwng taisa aro lam ma rilai phio kha ta. Aro no taiha chanai hwnwi thang phio kha aro no. Hwnkhe Oh, norok puila je jaga chemo rwo first time? A jaga no jaga taisa norok thang phika hai da? Swkango bo chemo riya kho. O, waisa phano bono chemo riya kho hai da? Riya kho. Oh, oh, oh. Bangalore thanani swkang do chwng wngo Tata bo kobo Memorial Hospital o chwng swkang bo treatment khaijak bono. Hwnkhe a jora chwng bini aswk mohorma to sasuk maya bini mane chwng to mane aswk a jora o chwng test bo aswk properly khaima muliya ta a jora o. Hwnkhe rang puisa bo kwrwi kha, chwng Tripura phirokna bagwi chwng khub jora dukhu wngkha a jora o ta. Ek mas swkangni kok abo. Puila first o ta, puila first o? First o. Hwnkhe chwng properly test bo khaimaliya aswk, hwnkhe chwng doctor bai bo kok sanani aswk kaham khai mane jora maliya a jora o ta, karon chini yango yago bo rang kwrwi kha. Hwnkhe nini room bara bo bari tongo, hwnkhe chanani nwngnani aboni ekta somosya wng thangkha a jora o ta. Oh. Hwnkhe chwng doctor bai somoi nai kok sana phano chwng tai salsa tongna nango, mane tai rang bari tongo, tongnani chanani, hwnkhe chwng dakti no ma phaigra kha a jora o ta thanai o. Hwnkhe jeto Bangalore bo kok saka chwng thalai phiyok aro o thangmani pore je prothom o je doctor nainai borok bai no chwng jogajog khai teisa malai phiyok thangwi nai. Thangmani yagulo borok kaham khe bujogwi saka ta dino. Hwnkhe bini to already se mane poor stage o sogwi kha, hwnkhe bini belai tube phaimani bo dwgwi thangkha. Obo hai ta kok. Hwnkhe borok tei kaisa chemo doctor o refer khaikha. Ta, aro thangmani yagulo. Hwnkhe bono khana di. Mane bono tei kisa swkang je dati dati bono aphuru talangwi mankha hwnkhe bo bono chemo rwi mankha ma a kok da? Chemo to rwi mankha mono, karon bini jeto lungs o spread wngmani bagwi borok belai risk nangjago ta. Lungs o bini spread wng thangkha. Hwnkhe bo lungs o thangkha mane no bini poor stage sogwi kha hinwi samani kok ta bong kok tei hwnkhe. Hwnkhe ang nije sak baithang aro no borok bai kok salaikha. Hwnkhe bo bwswk jora tei recovery wngnai hinwi swngmani. Hwnkhe abo kunu guarantee kwrwi. Abo hai sao ta. Hwnkhe bono tabuk ah jaga tonwi tongwi bo hamwi phainani kunu guarantee se kwrwi hai da? Hamwi borok bo guarantee riya no wng tongkha. Hwnkhe chwng abaino jehetu chwng hotel o se haino thanglai chukhai ma tongmani hwnkhe tongo hwnkhe ba. Hwnkhe chwng tamo khaikha, aro, mane, aro to solin tongra khudu, mane Tata o test rok. Hwnkhe tobo chwng KIMS hospital o thangwi nai, mane borti khlai rikha ta, 24 tarikh o. Hwnkhe norok khe tabuk je ah jaga nukho da, borok bai baksa da nwng tabuk? Ang khai to nogo phaijak se tabuk. O, nwng ang nogo phai phaikha. O, nwng Bombay ni Tripura phai phaikha ta na? Ang 26 tarikh o Agartala back khaikha ta. Hwnkhe tabuk Sanjana no tei onek borok no sai tongo do. Baksa baksa chwngno sahorkha je call khai bo. Bono ah jaga talangwi bo hwsa hamya. Guarantee se doctor rok ri maya hwnkhe to huda rang maganang ba rang simi sobaiwi thango. Hwnkhe tamo khainai bono aro tonwi a kok sai tongbai. Hwnkhe nwng aboni tei tamo sanani muchung sago de? Actually, chwng khai to mane bwkha paisukya kota, karon jehetu bini langma tongsak chwng khai mane tako, mane puito sak kota, mane thangano hinwi no chwngbo asa khlaino chwngbo ta KIMS hospital o jehetu Tata o borok, mane borok bo guarantee riya wng tongkha, hwnkhe ta aro phano da wngno hinwi chwng abo doctor KIMS hospital o aro borti khlai rikha ta. Hwnkhe tabuk rangni mari rok hwnkhe bwswk rok tongsa tabuk borokni yago je rang rok teibo da nangkho? Rangni mari to tabuk abo toto bongni yago 5 lakh hai cash tongo. Hwnkhe account o tongo baksa. Hwnkhe a rang rok bai borok a jaga mane success wngwi phai da mano? Jodi long time tongna kwlaikha hwnkhe to rang hoito kisa sordok phano kwlai thang mano. Karon tamo hinmale chwng to swkango Bangalore thalaikha, Bangalore ni nogo kiphilnai ticket talaikha, abo cancel wngkha. Cancel wngmani to rang full maya, mane 50% ni se kom mano. Hwnkhe ayango Bombay ticket talaikha, mane emergency manta. Hwnkhe je jaga 2500 ticket ba kisa dam khai ma phailaikha. Hwnkhe tei nini hotel bara, hwnkhe rang to baikha mota moti no. Aro bo chwng thanglai phailaima jaga bo rang baikha. Karon room bo kainwi kainwi rwkhe manakha Bangalore tongphuru bo. Hwnkhe tak bo ja, tabuk bo je jaga admit wngjak, a jaga bo mane per day 20,000 khe rang nango do. Hwnkhe 20,000 ni pore jodi bini kunu test rok khaina nangkha, hwnkhe tai mane kunu belai bari wngnai hospital rogo phano twlangna nangkha emergency ta. Hwnkhe aboni bo alada rang add khainai ta borok je nangmani. Je kunu test, blood test nangkha ba kunu abo to bong hospital o khaio. Ar jodi belai pain rok wngwi nai jodi sajaka ba kunu twlangna nangkha emergency, abo khe allopathic hospital phano twlangna borok abo rok mane abo khe extra rang ma rinai ta, abo khe kok pailaijak ta. Mane a jaga no kok pailaikha ta. Emni permanent rang bwswk rok rwna nangsa tabuk salo, mane aro to je phatar haste o to je Tripura ni hai liya wngya na. Salo onek no je nok bara tongnani, chanani, nwngnani onek khoroso nangna. Khoroso to mane onek to ano aro to rate kwbang no room rok ni bo tongnani chanani rok sob expensive no aro joto kisu no. Hwnkhe salo bwswk khoroso rok thang ah jaga o? Salo 20,000 to aro tongo do salo. Hwnkhe cancer ni bikhi hwnwi borok ni abo alada rang rikha, 21,000 rikha abo alada. Hwnkhe salo sabo? Chini abono bade bo tei kaisa chwng kaisa room narajak tongo do phataro abo khai. 1500 khai ta di per day. 1500 khai alada room narajak tongo abo khai. Salsa o 1500 ma rwnai? Ha? Salsa o 1500 khe ma rwnai hai da salo? Abo khe tei kaisa room, abo khe phataro. Tangwi hwnma ba aro ang borok khoroksa kabujak tongo. Karon je kunu som borok to kisa siya nukjakya ta. Sijaya ba, hwnkhe borok masa ang kabujak tongo ta ani sala no. Bono ang abo to khoj khobor rohornani bagwi kai kabo gra kha ta. Hwnkhe borok bono naikhe ni khlai rwi tongkha ta? Ego thang thangwi bongni mane osubida rok tam tam problem rok abo kisa naikolnani bagwi kaima kabo kha ta. Hwnkhe aro bini room bara 1500, hwnkhe bini bo chai nungni alada ekta khorso aro o. Hwnkhe buma bai bupha hwnkhe to hospital o no borok aro chana manai, rugini logi no. O, aro chanani free mano hai da? Aro khai chamani add khlai rikha. Mane emne maya hwnkhe to ba ang borok kwrwi borok hinwi sawi nai. Patient ni logi khoroksa mano do. Hwnkhe buphani banta bo amo add khlai rikha ta chanani. Oh, oh, oh. Hwnkhe mainly hwnkhe o cherai no tabuk borok yachakma karon hwnkhe borok mane physiotherapy, hwnkhe bithi rok bo wngnai, hwnkhe timely bono thuma bwcharinai, mwkhang rok surinai, hwnkhe bini je je borokni aro onek criteria tongo ta, mane bongni tamo tamo khainani nang aro borok time to time khlai rwo tei ko. Hwnkhe malis rok obo hai rok ta, hwnkhe amani bithi rok rinai jodi sakrup tongwi kha hwnkhe abo rok tei ko. Obo hai ta. Hwnkhe nini kok aswkno da? Kok to aswk sajaknai to kwrwi, lukurok to jotono bono mane hamjagwino joto lukurok to chuba baikha. Tai bongno bo belai khe ang mane khabai khubai bongno hambai ma yapharo. Belai kheno borok chuba baikha bwkha baino. Hwnkhe abono ta. Emne tabuk je Sanjanani bumui, bini ama bini babuni bwkha rogo khe tamo rok hinwi uansuk lai tong? Borok ba mana kisa mane boya nung tongo, mane ayang pala manjak nung tongo, borok tai tamo khainai ba bupha bo to buma buphano sai manai. Chini halai tei bwkha o tamo wngwi tong ha bo chwngbo sasong maya ta tamo jani babi tong kha. Emne norok bai, Ang nana muchungo borok to. Norok bai kono jogajog rok call rok kwrwk khai tini ni? Jogajog chwng khai tini ang dui tin bar try khaikha, phone se aswk kaham khe haptai aro o, mane tower se manthok ya. O, mane hwnkhe borok phataro thangwi call khaikhe ba chwng kok ma saka, abo hai khe room bisingo jai kono mote phano tower se maya. Emni bong logi sab sabo tong tabuk? Bini logi de. Bo a hospital bising hwnkhe borok kwrwngwi no ma tongo, tai kebo phano ma tongya. O, a je hospital bisingo hwnkhe borok khoroknwi no ma tongo, buma bai bupha. Hospital bisingo borok kwnwi simi ma tongo, tai kebo phano ma tongya. O. Abo hai ta. Hwnkhe mwrwknani hwnkhe sab sabo tong tabuk o jaga? Borok kwnwi no, borok ekta room o no borok kwtham tongo ta. O, o, je o sak hamya bai. Ekta room o no aro no bathroom attach tongo, hwnkhe joto kisu no room kaisa o no borok duita bed tongo, borok kwtham tongo ta a jaga o. Hwnkhe tabuk rogo je bini sak kisa phano komima rok no hoya kho da? Komima to bumano swngnaimani, tini phungo kisa kokma saka, hwnkhe bo sao mane, bini je bongni niyom kanon follow khainani nangmani, hwnkhe bobo properly khaimaya wng tongkha do. Mane rugi ta. Karon bini to belai barijak. Hwnkhe bini o bokhok twi tamjani siluk rok twiwi nai. Siluk rok twiwi nai mane twi rok sorina naimani ta. Hwnkhe bo abo mane kirijagwi nai, kap kha hinwi khwnao, ta khaijak manliya rok hinwi khwnao. Oh, mane o thwi hamya no sornani hai ta? Oh, oh, oh. Hwnkhe aborok khai manjakliya hinwi khwna horo ta. Hwnkhe mane bo tabuk phano kunu sak hamani nuhukya kho hai da? Sak mane to nuhukya kono bong kok se hintai to. Do, hwnkhe aswk nung na bwla na? Ha? Nini swngmung aswk no da, nini sanani? Aswk jala twi to aswk no. Mane tai bad bai ko ulo tai, tai mansinai ta, tai koi din pore tamo, bo bwswk jora twi aro tongwi improve wng tongo, abo to doctor rok bo saimanya do. Mane tabuk je hospital o tongmani, abo to doctor bo sai manglak, bo saka hwnkhe se abo bo sai mansinai. Mane rugi ta, bo swkang sai rwkha, chwng to bini je condition, chwng to nugwi siglak, hai diba? Bo bwswk jora twi improve wng tong. Improve wng tongmani a rugi no sai manai. Ha? Bini samra do komikha, bini teisa sorir aram da nangkha, abo rugi no sai manai ta. Obo hai no kok salaijak ta aphuru. Karon rugi no sai manai bini bwswk jora improve wng tong. Hwnkhe tabuk tini phungo je khwnamani bongni chamung rok bo mane sai maya wngwi tongkha ta. O, mane je chamung rok, chamani rok ah jaga miliya hai ta na? Aro kisa mane miliya wng tongjak kha ta bo. Hwnkhe bo hwnkhe phatarni manwi rok phano muchungjago. Jemon thongni manwi rok hwnkhe aro to ayurvedic ni chamung rok hwnkhe phol phosari, gajor tajor abo hai rok tei ko. Kila rok, abo rok borok main hwnkhe abono dieting khlai rimani ta. Hwnkhe bo aro mane adjust wngya wngwi tongkha. Hwnkhe hoito ek dui din pore tai ek dui din pore rok o dang no saimanya ta. Karon kwtal kwtal o to kisa osubida wngnai no. Hwnkhe mai rok khai totally bono chariya no hinwi sao ta. O mai rok kha jaga je ma chaya hai da? Mai chariya, mai chariya bono oino chario ta, oino manwi chario ta. Soktini je vitamin manwi chario hai ta na? Hwnkhe tamo juice rok tongo, abo bwlai rok ni wngna ta, hwnkhe bo abono chai maya wng tongkha hinwi saro ta. Hwnkhe ang khe tobo saka abo to, borok to abo diet khlai rwna bagwi se srio. Hai diba, abo kosto mosto cha khai se bo hamna hamya kisa sai manani. Abo hai ta. Mane bo abo chawi hojon khai maya hai ta? Mane bo ruchi se wngjak ya, hapin saharo ta. Thik ase. Abono. Hwnkhe nini mung tamo kha sagori takhuk paithago? Ani mung hwnkhe Amit Kumar Debbarma. Nwng bini mama na? Bini mama okra. Bini mama. Hwnkhe nwng bongni aroni phaimani koi din wngkha? Iko ang 26 tarik phaimani ta. Bini bai iko 2 din kakha ta. Hwnkhe nono Kubui Langma TV o chwng bai kwrwngma bagwi nono paiphlaiya hambai ma rwo do. Aw, aw, belai khe hambai, ang channel no bo. Ang bai kwrwngmani bagwi. Do, hwnkhe aswk kok. Hambai. Do. Khapangni takhuk tei bukhuk song norok khwnai mankha na je Sanjana ni bini mama ni khuktwi no, je bini mama ni mung hwnkhe to Amit Kumar Debbarma hinwi chwng sai mankha. Bo chwngno srai srai sai khwnarkha je norokno je tabuk swk jora twi bini sak hamani kunu improve se nukya kho, sawi se maya kho kaham khe. Doctor rok bo bono guarantee riya, ri maya kho hinwi sai tongo srai srai no. Tobo je Sanjana ni bini ama bai bini babu ni bwkha o je tabuk swk jora twi bwkha thwiyawi no je pass pai riwi no bono naiwi tong kho je hamrwi da manjak no je swkha phano hinwi tini bini ama babu bai bini ama babu song bono naiwi no je kha thwiyawi no nai tongo. Phaidi hwnkhe ang tei bisi kok saliya khapangni takhuk tei bukhuk song ang prime time o tini ang norokni logi ma phaikha tai ani kok samorok chaya tongkho nakardi ang Kubui Langma TV ni wngwi Joel Debbarma. Haino hai jotono no hambai.